Bang, kira-kira selain diesel sama bensin, ada nggak sih mesin penggerak yang lain? Ada dong, Neng. Nih, ini namanya dinamo listrik. Oh, bentuknya kayak gini guys. Elektromotor YM 025R 114P1 dari Yasuka, mesin penggerak yang handal berbasis listrik. Dengan kapasitas tenaga maksimum di 1/4 horsepower, motor ini punya torsi yang stabil banget dengan 100% tenaga murni loh. Didesain pakai bodi yang kokoh untuk pembuangan panas yang optimal, jadi nggak gampang overheat buat dipakai seharian. Menggunakan sistem satu phase 220 volt, jadi aman banget kalau mau dipakai untuk menghidupkan pompa air rumahan atau kompresor bengkel kecil. Solusi cerdas buat pencari efisiensi.